dipanggil diri, ada diri zahir, ya. Ada diri zahir, ada diri batin, ada diri rahasia. Ya, itu saja yang ada. Ya. Diri zahir, diri batin, diri rahasia. Diri zahir itu diri jasmani, ya. Boleh juga panggil diri jasad, tubuh, ya. Diri zahir, diri jasad, tubuh jasmani, ya. Diri zahir, ya, diri zahir itu diri jasmani, tubuh kasar, tubuh muhaddas, ya. Diri zahir itu diri jasmani, jasad, diri yang nyata. Kalau diri tajalli itu, ya, diri zahir, batin, rahasia. Diri tajalli itu, ya, diri tajalli itu diri zahir, batin, dan diri rahasia. Itu yang dipanggil diri tajalli. Diri tajalli itu, ya, diri zahir, diri batin, diri rahasia. Kalau panggil diri tajalli itu sudah dalam satu kesatuan. Kalau panggil diri tajalli sudah masuk diri zahir, diri batin, diri rahasia. Diri zahir atau tubuh kasar, tubuh jasad, jasmani, dipanggil juga jasmani. Mana diri jasmani itu? Yang nampak sekarang, ya. Yang boleh berkata-kata, boleh melihat, boleh memandang, boleh mendengar, boleh buat ini, boleh buat itu. Itulah diri zahir. Mana diri batin? Mana diri batin? Diri batin itu jiwa, nyawa, ruh. Diri batin itu nyawa, jiwa, ruh, nafsu, pikiran, hayalan, ilmu, hati, rasa. Itu diri batin. Coba ulang lagi tadi. Apa diri batin? Jiwa, nyawa, ruh, nafsu, pikiran, hati, rasa. 7. Itu diri batin. Diri zahir juga ada 7. Mata, telinga, mulut, hidung, 7, ya. Jadi ada indera zahir 7, indera batin juga 7. Apa lagi? Diri apa lagi? Diri rahasia. Diri rahasia tak payah buka di YouTube, ya. Itu yang berbeza tuh. Diri rahasia nanti kalau sudah tutup YouTube baru kita buka. Itu yang orang cari-cari itu. Itu yang banyak orang cari. Yang banyak diketahui awam diri zahir, diri batin, ya. Diri rahasia atau diri syir itu tak banyak yang tahu. Diri syir, diri rahasia. Yang banyak orang tahu di ilmu, di kaedah syariat, di kaedah tarekat, di kaedah hakikat, di kaedah makrifat, diri zahir, diri batin. Ada juga yang mengetahui diri jasmani, diri nurani, diri rohani, diri rabbani. Itu dah banyak orang tahu, Dah banyak orang tahu.
Mana diri rahasia? Mana diri syir itu? Yang mana diri syir? Tak payah buka dekat itu, ya. Sangkut. Diri syir itu sangkut, ya. Okey. Jadi apabila kamu nak mengetahui diri zahir, diri jasmani, ya, bila nak tahu diri zahir ni, diri kasar ni, tubuh kasar ni, maka di surat Abasa ayat 24, ya, di surat Abasa ayat 24, maka hendaklah tubuh kasar ini, maka hendaklah tubuh manusia ini, maka hendaklah manusia itu memperhati makanannya. Jadi untuk mengetahui siapa diri zahir, ya, nak tahu siapa diri zahir ni, yang nampak ni, yang nyata ni, maka di surat Abasa ayat 24, ya, maka hendaklah manusia itu memperhati makanannya. Maka kamu itu adalah apa-apa yang kamu makan. Kamu itu adalah apa-apa yang kamu makan. Ini filsuf, ya. Di dalam Al-Quran, ya, pada Al-Quran, maka hendaklah manusia itu memperhati makanannya. Siapa manusia yang tidak memperhati makanannya, yang tidak mengetahui apa makanannya, yang tidak nak tahu, nak ingat apa makanannya, maka dia bukanlah manusia. Sesiapa yang tidak memperhati makanannya, maka dia bukan manusia. Jadi maksud daripada Al-Quran, maksud daripada ayat surat Abasa ayat 24 itu, ya, pengkajian dalam hakikat, maka hendaklah manusia itu memperhati makanannya. Apabila manusia itu tidak memperhati makanannya, maka bukan manusia. Kalau manusia, siapa manusia yang sentiasa memperhati makanannya, maka dia sebenar-benar manusia. Manusia tidak memakan makanan haiwan. Manusia tidak makan makanan syaitan. Manusia tidak makan makanan jin. Manusia tidak makan makanan iblis, ya? Manusia memakan makanan manusia. Siapa manusia yang tidak tahu, tidak paham, tidak memelihara, tidak tahu memilih makanannya, maka dia bukanlah manusia sebenar-benar manusia. Kerana manusia itu sentiasa paham, sentiasa ingat, sentiasa mengerti apa yang dia makan. Itu apabila kita nak tahu apa diri zahir kita. Maka mulakanlah, pahamilah, ketahuilah bahwasanya diri zahir kamu itu, tubuh jasad kamu itu adalah tubuh manusia daripada anak cucu Adam. Maka daripada ayat surat Abasa ayat 24, ya, kalau kita merasa, kita rasa, kita tahu, kita ketahui, kita pahami bahwasanya diri zahir kita ini adalah manusia, maka hendaklah memperhati apa yang kita makan. Makanlah yang halal, baik lagi berkah. Makanlah makanan halalan, thayyiban, mubarakah. Jadi
kita nak jadi manusia yang mana? Kita nak jadi manusia, nak jadi diri yang mana? Adakah diri kita ini bukan diri sebenar-benar diri? Adakah manusia yang bukan manusia? Adakah manusia yang setengah manusia? Adakah manusia yang setengah haiwan, setengah setan, setengah iblis? Kita nak yang mana? Bagaimana kita nak tahu? Tengok apa yang kita makan. Mudah ya? Sangat mudah. Itu untuk mengenal diri zahir. Nah, bagaimana yang kita nak kenal diri batin? Sebagaimana kita mengenali diri zahir, begitu pula kita nak mengenal diri batin. Diri batin itu nyawa, jiwa, nafsu, hati, rasa, pikiran, ruh. 7 ya? Jadi kalau nafsu kita, nafsu sebenar-benar nafsu manusia itu ya, ada 7 tingkatannya ya, ada 7 peringkatnya. Yang pertama nafsu manusia, nafsu amarah ya. Jadi kalau manusia bernafsu amarah, dia bukanlah manusia. Nafsu amarah itu adalah nafsu haiwan. Jadi apabila ada manusia yang bernafsu nafsu amarah, maka sebenarnya dia bukanlah manusia. Dia manusia yang berhati haiwan, berhati binatang. Apabila manusia bernafsu amarah, sebenarnya dia bukanlah manusia. Dia haiwan yang berupa manusia. Dia binatang yang bertubuhkan manusia. Dia haiwan berbentuk manusia. Dia haiwan berwajah manusia. Dia haiwan berwujud manusia. Itulah kalau manusia bernafsu amarah. Ini kita mengenali diri batin. Nah, bagaimana manusia yang bernafsu lawamah? Nafsu lawamah ini nafsu syaitan, nafsu jin, nafsu iblis. Jadi apabila ada manusia ya, bernafsu lawamah, maka sebenarnya dia bukanlah manusia, tapi manusia setengah syaitan, setengah jin, setengah iblis. Sesungguhnya dia iblis yang berupa manusia. Sesungguhnya dia setan berwujud manusia. Sesungguhnya dia jin berwujud manusia. Maka matinya besok pasti perginya ke neraka. Nafsu amarah, nafsu lawamah, ini kedua-dua nafsu ini tidak akan pernah dapat syafaat daripada Rasulullah, karena nafsu yang tidak dikontrol, yang tidak terpimpin, yang tidak terkawal ya. Lagi yang ketiga nafsu malhamah. Jangan bagi anak namanya malhamah, jangan bagi anak namanya ammarah, tak boleh ya, itu nafsu yang buruk. Jadi jangan bagi nama anak kita ammarah, malhamah atau lawamah, itu tak boleh ya. Hati-hati bagi nama anak ya. Bagi nama anak itu Julaiha ya, yang bagus-bagus ya. Nafsu malhamah ini ya, nafsu jahiliyah ya, nafsu yang sangat buruk. Nafsu dengki, khianat ya, suka mengkeji orang, buruk sangka, ini nafsu malhamah. Ini juga tidak akan pernah ya,
dipanggil oleh Allah, nafsu yang tidak dikenal Allah, nafsu yang tidak diridai Allah, nafsu yang dilaknat Allah, yaitu nafsu amarah lawamah malhamah. Adapun tingkatan peringkat nafsu yang keempat, yaitu nafsu mutmainnah, ya. Nafsu mutmainnah ini nafsu yang tenang, nafsu yang tenang, nafsu yang diridai Allah, nafsu yang reda kepada Allah dan diredai Allah. Apa itu nafsu mutmainnah? Nafsu yang tenang, jiwa yang tenang, hati yang, pikiran, pandangan, pemikiran, perkataan, rasa, semuanya tenang. Apabila diuji Allah, apabila datang sakit, apabila datang susah, jiwanya tenang. Apapun yang datang kepadanya tidak akan pernah tergoyahkan, tidak akan pernah bercelaru dalam pikirannya, tidak pernah seuzon kepada Allah. Apapun yang dibagi Allah, dia menerima, reda dan ikhlas. Susahkah, senangkah, sakitkah, sehatkah, kayakah, miskinkah, dia jiwanya tenang. Dihinakah, dikejikah, ditomok orangkah, disakit hati orangkah, dituduh, difitnah orang, dia menerima dengan hati yang tenang, tidak pernah mengkeji orang. Dikeji orang, dia pun tenang. Dihina orang, dia juga tenang. Difitnah orang macam-macam, dia juga tenang. Tidak pernah dia merasakan apa-apa dari apa yang datang, yang dibagi kepadanya. Sesungguhnya nafsu mutmainnah inilah yang diredai Allah dan yang disuka Allah, yang dipanggil oleh Allah esok di kemudian hari. Wahai jiwa yang tenang, wahai hati yang tenang, wahai pemikiran yang tenang, wahai ilmu yang tenang, wahai rasa yang tenang, wahai perkataan yang tenang, masuklah engkau ke dalam golongan hambaku yang reda dan yang diredai. Jadi nafsu yang diredai Allah, nafsu yang dipanggil Allah, jiwa yang dipanggil Allah, jiwa yang dikehendaki Allah, jiwa yang dikasih Allah, jiwa yang disayang Allah adalah jiwa yang tenang, lagi menenangkan. Jadi jiwa yang tenang itu boleh menenangkan jiwa orang lain. Kalau jiwa yang tidak tenang, maka tidak akan boleh menenangkan jiwa orang lain. Bagaimana mau menyejukkan hati orang lain yang hatinya sendiri tidak tenang, tidak sejuk? Bagaimana seseorang itu boleh menyembuhkan seseorang, boleh bagi orang sehat, kalau dirinya, jiwanya tidak sehat? Bagaimana seorang guru mau tunjuk ajar kepada murid yang guru itu tidak sehat, tidak tenang, tidak smart, ya? Seorang orang tua yang tenang, seorang ayah ibu yang tenang boleh membagi anaknya yang tenang dan ketenangan. Tidaklah boleh seseorang yang jiwanya sendiri belum tenang, tidak tenang, hatinya tidak tenang, rasanya tidak tenang, pikirannya tidak tenang, maka dia tidak akan boleh membagi ketenangannya kepada siapapun juga. Maka dari itu, ya, tenangkan jiwa kamu, damaikan hati kamu, ya, tenteramkan pemikiran kamu, kawal nafsu, ya, kawal, jinakkan, kawal nafsu kamu,
untuk mencapai nafsu mutmainnah. Nah, manusia ya yang mengamalkan, yang mengikuti kaidah atau menuruti, mempelajari, menghendaki ridha Allah, ya, manusia yang nakkan ridha Allah, kasih sayang Allah, mesti dia sampai ke tahap peringkat mutmainnah. Tidak akan dapat kepada kamu, tidak akan datang rahmat dan hidayah, ketenangan kepada jiwa kamu apabila kamu tidak pernah mau tenang. Nah, bagaimana diri kita ini, jiwa yang kita ini mau tenang? Macam mana caranya? Macam mana kaedah yang jiwa, yang diri batin kita ini boleh tenang? Apa kaedahnya? Bagaimana caranya? Nah, jiwa ya atau nyawa, ruh itu bertempat pada jasad. Ruh kita ini, jiwa kita ini, ya, nafsu kita ini duduk pada jasad, pada jasmani. Jadi bagaimana ruh kita, nyawa kita, jiwa kita, nafsu kita ini nak tenang kalau jasad kita ini kotor? Sesungguhnya jasad yang kotor akan menjejaskan, mengotorkan daripada jiwa kita yang bersih tadi. Bila jasad kita, jasmani kita ini kotor, maka jiwa kita juga kotor. Karena ruh itu meliputi jasad, jiwa itu meliputi nafsu itu meliputi jasad. Diri rohani, diri nurani, diri rabbani, ya, meliputi jasmani, ya. Diri batin itu meliputi diri zahir. Diri rabbani, diri rohani, diri nurani meliputi diri jasmani. Jadi diri rohani itu nyata pada diri jasmani. Perbuatan diri rohani, ya, itu nyata pada diri jasmani, tubuh kasar. Nah, bagaimana nak tengok diri rohani kita ni? Tengok pada diri jasmani. Sesungguhnya yang zahir, yang nyata, perbuatan diri zahir itu adalah perbuatan diri batin atau diri rohani. Jadi apabila diri zahir kamu, apabila diri jasmani kamu itu kotor, kamu bentuk dari makanan yang kotor, maka diri nurani, diri rohani, diri rabbani tidak akan pernah tenang. Apabila diri jasmani kamu dibentuk, dibina daripada barang yang kotor, barang yang haram, maka akan menjadi tubuh jasad yang kotor. Apabila kita makan yang kotor-kotor, akan menjadi darah daging yang kotor. Apabila darah daging yang kotor itu membentuk diri jasmani kita, membentuk diri zahir kita, maka diri nurani, diri rohani, diri rabbani akan kotor dan tidak tenang. Sebab diri rohani kamu, nafsu kamu itu, jiwa kamu, nyawa kamu bertempat di dalam atau meliputi diri jasmani, diri zahir. Nah, inilah kajian bab kesucian, ya. Tidak akan pernah tenang jiwa kamu, tidak akan pernah tenang nafsu kamu, tidak akan pernah tenang ruh kamu itu
apabila kamu sentiasa makan yang haram, yang kotor. Haram itu maksudnya kotor kalau dalam bab kesucian. Barang yang haram, barang yang kotor, barang yang tidak bersih, sebagaimana di surat Al-Maidah ayat 3. Di surat Al-Maidah ayat 3, Allah haramkan darah kepada kamu. Allah haramkan bangkai. Allah haramkan haiwan yang disembelih dengan tidak disebutkan atau tidak atas nama Allah. Nah, yang terutama darah itu haram. Ingat ini, Bang Hadi cakap darah itu haram. Darah apapun itu, selagi dia darah, mengalir pun tak mengalir pun, darah beku pun, janji darah itu haram kepada kamu. Setetes pun, sedikit pun, sebesar zarah pun dia tetap haram. Jadi apabila kau makan darah, maka bentuk tubuh kamu itu kotor. Kamu sudah membentuk diri jasmani kamu itu dari barang yang kotor. Itulah sebabnya, itulah penyebabnya jiwa, nafsu, nurani, rohani, rabbani kamu tidak tenang. Itu. Nah, jadi kaum hawasul hawas itu sentiasa guna akalnya, guna pikirannya, bukan mengharamkan ikan, bukan mengharamkan ayam, bukan mengharamkan lembu, bukan. Itu semua halal. Inilah perbezaan kaum awam dengan kaum hawas, dengan kaum hawasul hawas. Berkali-kali Bang Hadi menjelaskan, Bang Hadi tidak pernah mengharamkan ikan, tidak pernah mengharamkan ayam, tidak pernah mengharamkan lembu, kambing dan semua-semuanya itu. Yang diharamkan itu darah bangkai, itu yang ada di dalam Al-Quran. Nah, banyak yang mengatakan, banyak yang cakap Bang Hadi ini mengharamkan ikan. Bang Hadi dikatakan mengharamkan ayam, mengharamkan lembu, itu semua. Mana ada? Yang Bang Hadi cakap darah itu haram, bangkai itu haram. Ada yang cakap, wah ini ilmu Hindu lah, kata dia. Ilmu Hindu, tak boleh makan ini, tak boleh makan itu. Wah, itu berpulanglah. Tadi Bang Hadi sudah jelaskan, apabila kamu makan yang kotor, apabila kamu makan darah, itu haram. Darah babi itu haram ke tidak? Darah babi haram ke tidak? Macam mana darah lembu boleh halal? Pelik kan? Kalau darah babi, semua di orang kata haram, mestilah itu darah babi. Kalau darah lembu halal pula. Darah ayam halal pula. Ini kan? Kalau orang hawasul hawas, darah apapun itu, nak darah babi ke, darah lembu ke, darah ikan ke, darah ayam ke, dia tak nak makan. Sebab darah. Kalau orang hawasul hawas, orang sufi, orang guna akalnya, orang smart, orang manusia, sebenar-benar manusia, dia paham darah itu tetap haram.
kalau bab awam, kalau kaum awam, darah babi dicakap dia haram. Kalau darah lembu, darah kambing, darah ikan, darah ayam boleh dimakan. Inilah perbezaan manusia awam dengan manusia hawas, manusia hawasul hawas. Nah, ini orang yang jarang paham. Inilah orang yang tidak mengetahui bahwasanya manusia itu berperingkat-peringkat. Manusia ini banyak peringkatnya. Manusia ini banyak kaumnya. Manusia ini berkaum-kaum. Ada kaum awam, ada kaum hawas, ada kaum hawasul hawas, ada kaum sufi, ada kaum wali, ada kaum nabi, ada kaum ahlullah. 7 peringkat manusia. Nah, kita nak yang mana? Kalau kita nak jadi kaum awam, kalau kita nak jadi manusia awam, boleh makan semuanya. Boleh makan. Darah babi haram, darah lembu halal. Darah babi haram, darah kambing halal. Darah babi haram, darah ayam halal. Inilah hukum kaum awam. Kalau hukum di kaum sufi, semua jenis darah haram. Fikir elok-elok, buka minda, darah babi, darah anjing, darah kucing, tahu dia tu haram kan? Tahu kan? Oh, tak berani dia makan tu. Tapi kalau darah lembu, darah kambing, sebab manusia setengah lembu, sebab manusia setengah kambing, sebab manusia setengah kucing. Itu makanya darah lembu halal, sebab dia macam lembu juga, kan? Kalau kepala lembu, mesti suka darah lembu. Kalau kepala kambing, suka makan darah kambing. Macam tu, apa nama tu? Apa vampir apa? Yang filem hantu tu. Apa nama? Dracula. Itu kan suka makan darah tu. Ya? Nah, bukan lagi darah hewan dimakan dia. Darah orang pun, darah bini dia pun dimakannya juga. Sebab apa? Setengah hantu. Ayalah kita kecil-kecil ya. Ini kita untuk kita saja ya. Jadi engkau orang jangan marah tengok orang makan darah ya. Jangan marah, jangan keji ya. Jangan tomoh orang ya. Jangan mengata orang, oh kau ni kenapa kau makan darah, kenapa kau makan hewan, jangan ya. Sebab dia tidak paham, sebab dia tidak mengerti, sebab dia tidak mengetahui siapa dan apa dirinya. Sesungguhnya diri kamu itu dilahirkan, dijahirkan ke dunia dalam keadaan suci lagi bersih lagi suci. Tiap-tiap manusia, tiap-tiap seorang anak cucu Adam dilahirkan dalam keadaan fitrah bersih suci. Maka hendaklah kamu menjaga kesucian diri kamu. Maka hendaklah kamu sentiasa mensucikan diri kamu. Sesungguhnya Allah suka kepada siapa yang sentiasa mensucikan dirinya. Sesungguhnya Allah suka kepada sesiapa yang sentiasa mensucikan dirinya. Jadi sesiapa yang sentiasa mensucikan dirinya, maka disuka Allah.
Apabila engkau nak disuka Allah, disayang Allah, dikasih Allah, maka kamu hendaklah sentiasa mensucikan diri zahir kamu, diri batin kamu. Bagaimana mensucikan diri batin? Sucikan diri zahir kamu. Bagaimana mensucikan diri zahir kamu? Makanlah makanan yang bersih. Makanlah makanan yang halal. Makanlah yang halal, baik dan barokah. Itulah kaedah cara membersihkan, mensucikan diri zahir. Ini kaedah bab kesucian, bab kaum hawas dan hawasul hawas. Kalau bab orang awam, dia tak nak benda ni. Dia tak akan percaya, dia tak nak. Sebab sudah terbiasa dari nenek moyangnya makan yang kotor. Dia tidak faham darah itu kotor. Dia tidak ketahui dan dia tidak percaya dan dia tidak yakin bahwasanya darah itu haram. Dia tidak faham. Jadi jangan marah, ya. Jangan gaduh pasal makan ni. Jadi kalau kawan kita, saudara kita, adik-beradik kita, dia nak makan daging ikan dengan darah-darahnya, biar dia, ya. Dia makan ayam dengan darah-darahnya sekali, biar dia makan lembu, dia makan dengan darahnya, dengan taik-taiknya sekali dia makan. Jangan heran, kan bukan kita yang makan. Kita nak sehat, kita nak baik, kita pikiran kita nak bersih, hati kita nak bersih, nak suci. Esok kembali kepada yang Maha Suci. Sesiapa yang tidak disuka Allah, tidak akan diredai Allah. Sesiapa yang tidak disuka Allah, tidak dikasihi Allah, tidak disayang Allah, karena Allah tidak suka. Apapun yang kau buat, apapun yang kau amalkan, apabila Allah tidak suka, maka semuanya salah. Allah tak suka dengan kita. Apapun yang kau buat, apapun yang kau lakukan, kalau Allah tidak suka, bagaimana? Semua salah. Sebab Allah tak suka. Kau buat baik pun Allah tak suka. Kau buat buruk lagi Allah tak suka. Macam bos, engkau kerja satu company, bos kau tak suka. Kau buat baik pun salah. Apapun yang kau buat, salah ke, baik ke, buruk ke, tetap salah sebab tak suka. Itulah jiwa kita tidak tenang. Kalau kau kerja dekat bos, majikan, satu company, bos kau tak suka, kau tenang tak? Tenang tak? Macam itulah Allah. Sesiapa yang tidak disuka Allah, tidak diredai Allah, maka hidupnya tidak tenang, jiwanya tidak tenang, pikirannya tidak tenang, matinya pun tak tenang. Hidup tidak tenang, mati juga tidak tenang. Banyak duit pun tak tenang, tidak berkah, sebab Allah tak suka. Allah tak suka kepada kamu. Kamu suka makan yang kotor. Apabila suka makan yang kotor, pikiran kau kotor, hati kotor, pandangan kotor, pendengaran kotor, khayalan kotor, rasa pun kotor. Maka tiadalah keberkahan Allah kepada kamu. Maka tiadalah kamu disukai Allah. Kau dilaknat Allah, kau dibenci Allah. Apalagi nak sembahyang. Sembahyang tu buat baik tak? Buat baik. Kalau Allah tak suka, itulah yang buat sembahyang itu jadi tak khusyuk. Itulah yang buat sembahyang jadi tak betul. Terlampau banyak makan yang kotor-kotor, terlampau banyak berkata yang kotor, terlampau banyak memandang yang maksiat,
terlampau banyak mendengarkan yang maksiat, terlampau banyak memikirkan yang maksiat, terlampau banyak berbuat yang maksiat. Sampai bila pun kau tak akan tenang sembahyang, tak akan tenang. Mana ada orang yang sembahyang makan yang kotor, mana ada orang yang solat bercakap yang kotor, mana ada orang yang solat berpikiran yang kotor, mana ada orang solat memandang yang maksiat. Tak ada. Kalau betul solatnya betul, selipar dekat masjid tak hilang dah, tung dekat masjid tak hilang. Macam mana solat balik bawa selipar, bawa sandal, bawa kasut orang, tung duit dekat masjid boleh hilang. Ada pula parking kasut, ada kan? Nak pergi masjid, nak pergi sembahyang, ada tak parking kasut, parking slipper, parking sandal, ada tak? Ada kan? Itu pasal takut tak hilang. Siapa yang ambil tu? Orang-orang sembahyang juga. Sebab apa? Buang yang buruk, ambil yang baik. Dia buang yang buruk, kasut dia yang buruk dia buang, dia ambil yang baik. Ini apa ni? Ini kerana jiwa yang kotor, hati yang kotor, pikiran yang kotor. Ini semua dari makanan yang kotor. Ini semua makanan yang haram, makanan yang bercampur, yang halal dan yang haram, setengah halal setengah haram. Yang dikatakan haram itu tidak ada halal di situ. Yang dikatakan halal itu tidak ada lagi yang haram di situ. Yang dikatakan makanan halal tidak ada setetes yang haram di situ. Barulah dipanggil makanan halal. Jadi apabila aku makan yang halal masih terdapat yang haram di situ, itu belum halal. Banyak yang makan, dia berkata dia makan makanan yang halal, tapi masih ada yang haram di situ, dia cakap itu halal. Yang kamu makan itu halal, ya, tapi ada setetes yang haram di situ, halal gak tuh? Itu setengah halal, setengah haram. Daging itu kan halal, darah haram. Apabila kamu makan daging, maka termakan darah. Karena darah itu, rumahnya darah itu, tempatnya darah itu daging. Jadi setan itu, ya, setan itu mengajarkan manusia tidak dapat membedakan mana yang halal, mana yang haram. Iblis itu sentiasa mempengaruhi manusia, mengelabui manusia, sehingga yang halal itu dicampur dengan yang haram, dia sudah tak boleh membezakannya, dibutakannya matanya, dibutakannya pikirannya. Ini kerja setan. Bang Hadi berkali-kali cakap yang haram itu darah. Darah itu rumahnya pada daging. Daging itu dengan darah satu adanya. Susah untuk memisahkannya. Daging dengan darah itu esa. Itu makanya daging itu warnanya merah. Itu warna darah. Mana ada daging warna merah? Daging tak warna merah. Kenapa daging itu warna merah? Itu warna darah. Lembu itu macam mana dia rasa lembu? Macam mana rasa lembu? Daging lembu itu macam mana dia boleh berasa lembu itu? Darah lembu itu yang membuat dia merasa daging. Kalau daging ayam letak darah lembu, itu daging ayam itu rasa lembu. Cubalah nanti sembelih ayam letak darah lembu, itu baunya bau lembu, rasanya rasa lembu. Yang buat rasa daging lembu itu darah lembu itu.
Bau lembu itu di darahnya itu. Apabila kau bersihkan darahnya, kau hilangkan darahnya, itu rasa lembunya tak ada. Caranya macam mana? Ambil daging lembu, blend, bagi air panas, blend, buang airnya. Sudah, masukkan lagi daging yang sudah blend tadi, masukkan air panas lagi, blend lagi satu kali, buang lagi. Berapa kali? 2 kali kan? Masukkan lagi tadi ke blender, masukkan lagi air panas lagi, blend lagi 3 kali, kau buang darahnya. Itu baru daging yang sudah bersih. Tak ada lagi rasa daging di situ. Rasa lembu sudah tak ada, rasa ayam sudah tak ada, sebab darahnya sudah tak ada. Buat apa kau makan daging macam itu lagi? Itu makanya kaum Hawas, kaum Sufi, dia tak nak makan daging haiwan kah, daging apa pun, sebab merusak badan. Penyakit haiwan itu ada penyakit tak? Penyakit haiwan itu ada pada darah haiwan itu. Penyakit haiwan itu berada pada darah haiwan itu. Contohnya, manusia ada penyakit diabetik. Di mana penyakit diabetik? Di darah. Manusia berpenyakit kolesterol, apa yang bermasalah? Darah. Darahnya kotor, darahnya rosak. Kanser, di mana penyakitnya? Pada darah. Ginjal, itu darahnya yang bermasalah. Jantung, darah yang bermasalah. Penyempitan pembuluh darah, sebab darahnya kotor, pembuluh darahnya berlemak. Stroke, darah yang bermasalah. Haiwan pun kalau sakit, haiwan itu kalau berpenyakit ada pada darah hewan. Itu makanya Allah mengharamkan darah, sebab punca penyakit. Itu makanya Nabi sihat, Nabi tidak makan yang berdarah-darah, Nabi tidak makan bangkai, Nabi tidak makan haiwan, Nabi tidak makan binatang. Nabi tak suka. Itu makanya Nabi sihat. Orang Sufi, guru-guru terdahulu itu tidak ada yang matinya kena penyakit. Guru-guru sekarang matinya diabetes, kolesterol, jantung, ginjal, leukemia, cuci darah, cuci otak, cuci ginjal, cuci jantung, semua nak dicuci dia. Sebab apa? Tak pandai jaga kawal makan. Banyak ustaz, banyak ulama, banyak guru matinya kena penyakit, bukan sampai ajalnya. Mati dekat rumah sakit, mati dekat hospital, dia kata apa? Sampai ajalnya. Bukan Allah panggil kau, itu penyakit hantam kau, virus. Itu yang matikan dia, bukan Allah. Bukan Allah yang matikan dia. Penyakit rosak, jantung rosak, matilah. Ginjal rosak, matilah. Darah rosak, mati. Itu usia belum habis lagi. Nah, inilah banyak orang awam mati dekat hospital. Dia kata apa? Sampai ajalnya, sampai aja. Kanser ambil dia, kanser hantam dia, dia kata sampai aja. Betul kan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maknanya datang daripada Allah, pergi hantar, pergi kubur. Iya kan? Apa makna inna lillahi ilaihi raji'un itu? Datang daripada Allah, mari kita hantar pergi hantar pergi Allah lah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang daripada Allah, mari kita hantar pergi mana? Hantar pergi Allah. Betul ke? Allah dalam kubur ke? Mengapa hantar pergi kubur? Kan?
Kemana diantar? Jangan panggil innalillah wa innalillahi ilaihi raji'un. Innalillah wa innalillah kuburan. Itu baru betul. Adakah orang masuk kubur kita kata innalillah juga? Hantar dekat kubur cakap innalillah ilaihi raji'un, itu menipu. Yang dipanggil, yang dimaksud dengan innalillah wa innalillah ilaihi raji'un, datang dan kembali kepada Allah. Mana dia? Raib. Itu mati yang sempurna, itu kembali yang sempurna. Bagaimana kau awal, begitu kau akhir. Adakah kau daripada Allah kembali kau masuk ke kubur pula? Dicakap dia ajal, semua orang masuk kuburnya. Dia kata apa? Nabi pun masuk kubur juga. Dia kata Nabi masuk kubur, tengok. Itulah manusia awam, itulah manusia tak paham. Sampai hati dicakap dia Nabi itu mati. Nabi itu kekasih Allah, Nabi itu Rasulullah. Bolehkah Allah matikan dia? Bolehkah Allah matikan kekasihnya? Bolehkah Allah mematikan wali Allah? Bolehkah Allah matikan Rasulullah, kekasihnya? Muhammad Rasulullah, Muhammad Zahirullah, Muhammad Batinullah, Muhammad Syirullah, Muhammad Syariatullah, Muhammad Tariqatullah, Muhammad Hakikatullah, Muhammad Ma'rifatullah, Muhammad Kalamullah, Muhammad Syahadatullah, Muhammad Ghaibullah. Kalau nak cakap Muhammad tu mati ke? Oh, itu Muhammad, ini Nabi Muhammad. Muhammad itu zahir pada Nabi Muhammad. Muhammad itu nyata pada Nabi Muhammad. Asma Muhammad itu nyata pada Nabi Muhammad. Af'al Muhammad itu nyata pada Nabi Muhammad. Sifat Muhammad itu nyata pada Nabi Muhammad. Zat Muhammad itu nyata pada Nabi Muhammad. Dibuktikan peristiwa Isra wal Mi'raj. Bagaimana kamu mengatakan Nabi itu mati, dikubur, ditanam? Siapa yang bagi kita syafaat esok? Siapa yang nak bagi syafaat? Nabi kita lah yang bagi kita syafaat esok. Sesiapa yang mengatakan nabinya mati, nabinya ditanam, dia tidak akan pernah mendapat syafaat daripada Nabi. Dia tidak akan dapat keberkahan. Dia tidak akan pernah dapat rahmat dan hidayah daripada Rasulullah. Dia tidak akan dapat syafaat daripada Rasulullah. Sebab mengatakan, ya, sesungguhnya wali-wali Allah itu, kekasih-kekasih Allah itu tidak pernah mati. Tidak mati. Tapi manusia jahiliyah, manusia yang tidak paham, manusia yang tidak kenal, dia mengatakan Nabi itu, Rasul itu mati. Maka kau tidak akan mendapat syafaat daripada Rasulullah. Kau tidak akan pernah mendapat rahmat daripada Rasulullah. Kau tidak akan pernah mendapat hidayah daripada Rasulullah. Kau tak akan berjumpa dengan Rasulullah. Tak akan pernah. Jangan lagi Nabi, wali saja tak pernah mati. Lagi Nabi, wali Allah itu tidak pernah mati. Terlebih-lebih lagi Nabi, terlebih-lebih lagi Rasulullah. Wali Allah, ahlullah saja itu tak mati, tidak pernah mati. Apabila ada seorang wali, dia mengaku wali tapi dia masuk ke dalam kubur, itu bukan wali, itu kuali, itu wali penipu. Mana ada wali suka makan kotor-kotor? Mana ada wali suka makan darah? Mana ada wali suka makan bangkai? Mana ada wali suka makan yang pandai beranak, yang pandai kawin, yang ada tentunya, yang pandai gerak, yang boleh bunyi? Itu semua makhluk. Tak ada wali yang makan kotor-kotor. Itu bukan wali, itu wali penipu. Tidak ada seorang guru yang makan yang kotor-kotor.
Tak ada guru semena-mena guru yang makan bangkai. Itu guru penipu. Mengapa kau guru tak ada bab kesucian ni sama kau? Guru apa kau? Guru kotor. Itulah kau mengajarkan murid kau yang kotor-kotor. Sebab kau pun kotor juga. Seorang guru yang suka makan yang kotor-kotor, suka makan yang bangkai, suka makan yang bernafsu, suka makan yang pandai kawin, yang pandai berak dimakan dia, itulah guru yang kotor. Otaknya pun kotor, nafsunya pun kotor, perbuatannya pun kotor, pandangannya pun kotor. Itu makanya banyak guru yang berbuat tak senonoh dengan muridnya. Banyak. Sebab suka makan bangkai, suka makan yang kotor, suka yang berdarah-darah. Tengok muridnya bernafsu, tengok muridnya boleh timbul nafsunya. Mana boleh guru tengok murid ada timbul nafsu? Sebab murid kita itu anak macam anak kita sendiri. Seorang murid itu lebih dikasihi guru daripada anak kandungnya sendiri. Seorang guru semena-mena guru mengasihi, menyayangi muridnya, lebih sayang kepada muridnya daripada anak kandungnya sendiri. Anak sendiri ditinggal-tinggalkan, istri sendiri ditinggal-tinggalkan demi untuk muridnya. Sebab tanggung jawab istri ini sampai mati, tanggung jawab anak ini sampai dewasa, sampai balik. Tanggung jawab murid, tanggung jawab guru kepada murid sampai di hadapan Allah, sampai di yaumil masyar, sampai di akhirat. Tanggung jawab guru kepada murid. Iya. Sekali guru sekarang ini banyak guru penipu. Muridnya bercelaru, muridnya sesat, muridnya bodoh. Dibiarkannya saja. Aku tak nak murid aku ni bodoh, muridku sesat, muridku masuk neraka. Aku tak nak. Daripada muridku masuk ke neraka, lebih bagus aku masuk dulu. Aku tak akan biarkan muridku ke neraka. Kalau ada muridku yang ke neraka, lagi bagus aku yang masuk dulu. Aku tidak reda, tidak ikhlas ya Allah apabila ada seorang muridku yang pergi ke neraka. Demi Allah, demi Rasulullah, lagi bagus aku yang masuk dulu. Begitulah tanggung jawab guru kepada muridnya. Murid sesat, guru pun sesat. Murid ke neraka, guru pun ikut sama. Guru ke neraka, murid tak ikut dah. Guru sesat, murid tak sesat. Tapi murid bodoh, murid sesat, murid ke neraka, guru pun ikut sekali. Bukan senang jadi guru. Ingat senang tak kita dipanggil guru itu senang? Oh, iya. Satu kaki di neraka, satu kaki di surga. Silap, dua-dua kaki masuk ke neraka. Tanggung jawab istri sampai mati, tanggung jawab anak sampai balik, sampai dia berkahwin, sampai dia dewasa. Tanggung jawab murid, tanggung jawab guru kepada murid sampai di hadapan Allah, sampai yaumil masyar, sampai yaumil akhirat, sampai kiamat dunia. Iya, sebab aku macam itu juga sama guru aku. Kalau guru tidak bertanggung jawab kepada murid, itu guru bodoh, itu guru penipu, itu tak layak jadi guru. Kau tak tahu jadi guru, jangan kau jadi guru. Murid ini harus sampai ke Tuhannya. Murid ini harus kenal ke Tuhannya. Murid ini harus menyaksikan Tuhannya. Murid ini sebagaimana gurunya. Kalau guru menyaksikan Tuhannya, murid juga harus sampai ke Tuhannya. Guru mengenal Tuhannya, murid juga harus kenal Tuhannya. Mana boleh guru paham Tuhan, murid tak tahu Tuhan. Ini guru penipu. Lagi bagus kau jadi hantu aja. Senang sangat kau dipanggil guru kalau kau tak bertanggung jawab dengan murid kau. Tak payah kau jadi guru, tak cukup syarat jadi guru. Tak boleh. Banyak sekarang guru mengajar, mentunjuk ajar ma'rifatullah yang dia sendiri tak sampai ma'rifatnya. Dia sendiri belum sampai ma'rifatullah, dah tunjuk ajar orang ilmu ma'rifatullah.
Tak boleh. Jangan kau mau dipanggil guru, jangan kau mau mengakui kau seorang guru apabila kau tak boleh menyampaikan muridmu kepada Tuhanmu. Jangan kau mengaku guru ma'rifatullah apabila kau tak boleh tunjuk ajar murid kau sampai murid kau itu ma'rifatullah juga. Banyak terjadi sekarang guru tak sampai ma'rifatnya mengajarkan muridnya ma'rifatullah. Ini apa jadinya? Bukan tak banyak guru menipu murid, akhirnya murid pun menipu guru. Murid menipu guru, guru menipu murid, dua-duanya penipu. Apa jadinya? Kalau guru menipu murid itu sudah biasa. Kalau murid menipu guru, kalau guru boleh ditipu murid, itu guru palsu. Kalau guru boleh ditipu murid, itu guru penipu. Tak malu kah? Tak malu kah guru, seorang guru mengaku guru boleh ditipu murid? Malu ke tidak? Mana boleh seorang guru ditipu sama murid? Tak boleh. Tak. Guru sudah kenal Allah, guru kenal Tuhan, kudrat iradat Allah. Macam mana murid boleh menipu guru? Tak boleh. Itu guru palsu, bukan guru, itu guru penipu. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Kau teruskanlah hati kau tu, kekejian yang ada dalam diri kau tu, teruskan. Aku tak boleh berbuat apa-apa kepada kau, tapi Tuhanku tidak akan pernah berpihak kepada yang keji, tidak pernah berpihak kepada yang batil. Sesungguhnya yang batal, yang betul itu akan hancur lambat atau cepat. Ya. Buat apa aku doakan kau yang tak elok? Kita tak payah berbuat salah dengan orang, tak payah kita doakan orang yang tak elok. Tapi Tuhan sendirilah yang menghancurkan. Jadi untuk menghancurkan yang batil itu bukan dengan yang batil. Menghancurkan kemungkaran itu bukan dengan kemungkaran. Menghancurkan yang salah itu bukan dengan cara yang salah. Bukan. Nabi kita saja dikeji orang. Nabi kita, Nabi itu dikeji orang, difitnah orang, dituduh orang gila, dituduh orang penipu, dituduh orang sihir. Nabi lagi aku ni bukan Nabi, aku ni ubi, tak ada apa benda. Jadi biasalah kita dikeji orang. Sebab apa? Berbuat yang baik ini, menjalankan fi sabilillah ini memang sakit, memang berat, tak mudah. Nabi, paman dia sendiri, bapak saudara dia sendiri mengkeji dia. Nabi kita dikeji orang, dihina orang, tak pernah Nabi membalas, tak pernah Nabi minta kepada Allah, ya Allah hancurkan dia, ya Allah bunuh dia, tak pernah. Alhamdulillahirabbil alamin. Beginilah kita fi sabilillah, beginilah kita menjalankan yang baik, tunjuk ajar kepada yang baik. Inilah tadi tajuk kita, jiwa yang tenang. Tak payah kita balas keburukan itu dengan keburukan. Tak boleh kita membalas kekejian dengan kekejian, tak payah. Yakinlah sesungguhnya Allah itu berpihak, berdiri di atas yang benar. Saya berapa lama kita tunjuk ajar yang elok aja susah. Lagi tunjuk ajar yang tak baik. 3 tahun saya tunjuk ajar, bagi dia elok-elok. Jangan kau makan yang macam ni, jangan kau buat yang keji. Itulah manusia ni, tak boleh kita paksakan. Kalau kita yang nak dia buat baik, dia sendiri tak nak baik, itu tak boleh.
kita yang nak dia baik, itu tak boleh. Allah tidak akan merubah nasib satu kaum apabila kaum itu tidak mau hijrah, tidak mau berubah. Allah tidak akan sembuhkan satu penyakit pada seseorang itu apabila orang itu tidak mau sembuh. Jadi Allah bagi kepada yang nak. Allah bagi kesembuhan itu kepada orang yang nak sihat. Allah nak merubah nasib kaum seseorang itu apabila kaum itu sendiri nak berubah. Jadi kalau kita yang nak dia baik, itu tak boleh. Contoh, seorang ayah nak anaknya itu baik, itu tak boleh. Yang nak baik itu ayahnya, anaknya tak nak baik. Contoh Nabi Nuh dengan anaknya, istrinya, Nabi Nuh nak anaknya baik, Nabi Nuh nak istrinya. Apa Allah cakap? Itu bukan anakmu, itu bukan istrimu, tinggalkan dia. Saya macam tu juga. Saya dah tunjuk ajar anak saya, dah tunjuk ajar isteri saya, dia tak nak juga, saya tinggalkan. Sebab amanah ini kan daripada Allah. Anak isteri kita ini kan daripada Allah. Ya Allah, kalau betul amanah ini datang dari yang baik, sebab engkau baik ya Allah, sebab engkau kasih sayang ya Allah. Tapi apabila istriku ku tunjuk ajar yang baik, yang elok, dia tidak mau juga, maka aku kembalikan amanah ini kepada engkau ya Allah. Itu. Sedangkan orang lain saja nak ikut saya, murid-murid saya beribu-ribu itu mau ikut saya, adakah istri saya tak nak ikut pula? Orang lain saja minta sarahan saya, orang lain saja minta nasihat saya, orang lain saja ikut apa yang saya cakap, adakah istri saya tak ikut? Adakah istri kita sendiri tak patuh, tak ikut dengan kita? Lagi baik, ya tak? Tak payahlah ada di dalam ni, nanti dia marah pula dengan aku. Aku tahu dia selalu ikut dalam live ni, tapi memang macam itu. Hukum tetap hukum. Aku sayang kepada engkau, sayang. Maka dari itu ikutlah yang baik. Jadi kalau kau sendiri tak ikut dengan aku serahkan balik kau kepada Allah. Sayang anak ditangis-tangiskan, sayang istri ditinggal-tinggalkan. Berapa lama saya tinggal-tinggal? 1 bulan tu 2-3 hari je di rumah. Sampai sehari, esok dah pergi lagi. Terkadang 2 hari saya dah pergi lagi. Demi untuk umat ni, demi untuk syiar agama Allah, fisabilillah. Terkadang tu duduk saya ni sendiri. Macam mana kau ni? Aku ni kan amanah Allah juga, kata dia. Aku ni isteri kau juga. Tapi kan kau tahu aku ni kerja aku macam ini. Janji di rumah tu ada tak kurang lah apa yang kau nak makan apa. Sebab kau ni amanah Allah, maka Allah yang mencukupkan kau. Tapi tak pula lah kau susah sangat sampai tak makan, tak ada lah, berlebih ada lah. Kita orang hakikat ni mesti faham lah apa-apa yang kita nak bagi belanja isteri kita kan. Kalau tak cukup kita pun berdosa pula kan. Tak lama lah, 1 pekan aja, seminggu aja, boleh rindu kan. Isteri kalau selalu ditinggal-tinggalkan, kita balik tu kan rindu, kan. Macam tu. Apa tadi kajian kita lagi tadi? Dah cerita bini pula. Diri yang suci, ya, dikenal diri yang maha suci. Diri yang maha suci itu tak akan pernah kenal dengan diri yang kotor. Diri maha suci itu tak nak dengan diri yang kotor. Apabila diri kamu nak dikenal oleh diri yang maha suci, maka sucikanlah diri kamu, diri zahir, diri batin kamu boleh dikenal diri yang maha. Sebab diri yang maha suci suka kepada diri yang sentiasa mensucikan diri. Diri yang maha suci itu suka
kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Tidak akan boleh kembali diri yang kotor itu nak kembali kepada diri Maha Suci. Itu tak akan pernah terjadi. Tidak akan pernah kau kembali kepada diri, empunya diri yang Maha Suci itu. Sebab diri yang Maha Suci itu mengambil haknya kembali. Itu makanya inna lillahi ilaihi raji'un. Ini bermakna diri kau itu diminta untuk kembali kepada empunya diri. Sebab kau itu hak daripada Allah. Kau itu kepunyaan Allah. Itulah janji, itulah ikrar, itulah sumpah diri Allah itu. Meminta haknya kembali, mesti kembali kepada empunya diri Maha Suci. Ketahuilah engkau itu dicipta daripada diri yang Maha Suci. Kau itu zahir daripada diri yang Maha Suci. Engkau itu nyata daripada diri yang Maha Suci. Kau itu wujud daripada diri yang Maha Suci. Pastilah kau diminta untuk kembali kepada diri yang Maha Suci juga. Sesiapa yang tak boleh mengembalikan amanah dirinya kepada empunya dirinya, maka celakalah dia di dunia, di alam barzakh, di alam mizan, di alam yaumil mahsyar, dan di alam akhirat, di alam dunia kiamat. Maka hancurlah kau, leburlah kau, binasalah kau diri zahir yang kau tak pernah mengenali diri batin. Hancur. Karena mati itu empat perkara. Yang pertama, hancur jasad, binasa jasad, ruh tak pun kembali. Yang kedua, hancur jasad, binasa jasad, ruh kembali. Yang ketiga, jasadnya utuh, jasadnya bagus, ruhnya kembali. Yang keempat, jasad dengan ruhnya, dengan jiwanya, dengan nyawanya, dengan nafsunya, dengan ilmunya, dengan amalnya, semuanya sempurna kembali kepada empunya dirinya kembali. Ini yang keempat ni tak banyak orang suka. Tak banyak. Itu makanya jangan paksa. Nah, guru aku tu kembali sempurna kepada diri Tuhannya kembali. Guru Bahadi kembali kepada empunya dirinya kembali. Awalnya daripada diri Allah, akhirnya kembali lagi kepada diri Allah kembali. Itu ya, baik. Bukan raib-raib penipu, bukan raib-raib penipu, bukan cakap-cakap raib-raib aja. Tidak, nyata, sebenar-benar nyata. Dia tidak mati. Tapi guru-guru sekarang ini banyak guru penipu. Dia menceritakan raib, dia mengajarkan raib, dia sendiri tak raib. Itu namanya guru raib penipu. Bukan esok kau raib baru kau cakap kau raib. Dalam dunia nyata ni mesti nampak dulu kau raib, baru esok kau boleh raib. Macam mana esok kau mati kau raib, kau sekarang ni tak raib? Itu kau guru penipu. Apabila kau mendengar seorang guru berjanji, bersumpah dia besok itu akan raib, sekarang ni dalam hidup ni kau tak nampak dia raib, itu gurunya guru penipu. Itu penipu. Harus sekarang ni lagi tengah hidup ni, ya, mesti nampak dia raib. Mesti kita saksikan guru itu boleh sebenar-benar dia raib. Barulah kau percaya esok dia akan raib. Jadi raib ni tak boleh ditipu. Macam mana kau makan yang kotor kau boleh raib? Itu mustahil. Seorang guru bercerita dia raib, esok dia raib, tapi semua dimakannya, itu guru penipu. Tidak ada raib kalau tidak di bab kesucian. Tak boleh. Orang makrifat tak ada raib dah.
Orang tarekat hakikat tak gaib, itu penipu. Bab syariat, tarekat, hakikat, makrifat tak ada yang gaib. Tak ada. Boleh kita buktikan. Tengok dia. Buka kuburnya tu. Kalau betul guru kau gaib, buka kubur guru kau tu. Kalau guru kau cakap guru kau tu gaib, buka kuburnya. Ada tak di situ? Nah, ada tingkatan gaib, ada gaibnya dalam gaib. Ada gaib sebelum dia gaib. Ada gaib sesudah dia gaib. Ini aja tak banyak guru yang tahu, tak ada guru yang paham. Sebab dia gurunya tak gaib. Macam mana dia nak belajar, nak tahu apa itu gaib? Gurunya sendiri tak gaib. Itulah guru penipu namanya. Seorang yang belajar dengan guru yang gaib, baru dia paham apa itu gaib. Sebab gurunya betul-betul gaib. Guru yang gaib mengajarkan bab kesucian. Sebab itu yang boleh gaib. Suci diri zahir, suci diri batin, suci diri rahasia. Sebab kau daripada yang maha suci, kembali kepada yang maha suci. Mana mungkin kau kotor boleh kembali kepada yang maha suci? Mana dapat kau innalillahi ilaihi rajiun, semua kau makan? Tak akan boleh. Jadi mudah saja kalau kita nak tengok guru itu betul-betul esok nak gaib, itu boleh nampak. Sebab kalau kita makan yang kotor ni, jasad kita ni berat ke dunia, kotor. Orang yang gaib ni darahnya mesti putih, bukan merah darahnya. Guru juga macam itu. Kalau ada seorang guru dia berkata esok dia gaib, potong tangannya itu, tengok betul tak darahnya putih. Kalau darahnya merah, itu gaib penipu. Sebab aku dah tengok guru aku, tak ada darahnya yang merah lagi. Itu saat salim dan darahnya putih, bukan merah darahnya. Moyang kau itu darahnya putih. Iya, itu makanya orang kalau gaib ini itu boleh dibuktikan. Kalau kau bercerita kau esok gaib, darah kau tu masih merah, itu tak mungkin. Sebab kita ni nak berpindah alam, kita nak masuk ke zat mutlak. Itulah bab gaib, bukan zat asam. Itulah zat mutlak. Sekarang ni saja kalau mau masuk kau di zat mutlak, kau harus putih, harus bersih. Semua makanan kau, pikiran kau, hayalan kau, pandangan kau mesti suci. Hati kau mesti suci. Suci zahir dan batin, suci rahasia kamu. Kullu jasad mesti suci. Barulah kau boleh kembali ke maha suci. Apabila dirimu tidak suci, tidak akan kembali kepada diri yang maha suci. Sebab diri yang maha suci itu zahir asma'nya kepada diri kau, zahir af'alnya kepada diri kau, zahir sifatnya kepada diri kau, zahir zatnya kepada diri kau. Itulah nyata diri yang suci. Bukan Tuhan yang suci itu yang zahir kepada kau. Itu kafir jindik kau jadinya. Tidak ada bab kesucian ini yang sampai ke Asia ini, tak ada. Cubalah cari guru-guru, nipu aja kerjanya, nipu. Tak ada. Cubalah cari. Sebab dia tak mungkin dua. Naik satu, turun satu. Tak boleh ada dua. Kalau tak kau, aku. Itu aja. Itulah sekarang ni banyak orang yang bercerita gaib tapi tak faham apa itu gaib, macam mana jalannya, macam mana menujunya, macam mana kaedahnya, dia tak faham. Itu mesti dari asasnya, mesti dari awal. Iya, dari zahir dulu, dari tubuh jasmani dulu. Mengenali diri ini dari tubuh jasmani. Apabila tubuh jasmani, diri zahir, diri nyata ini sudah kita kenal, barulah tubuh nurani.
Bila kita ada kenal nurani, baru kenal rohani. Apabila kenal rohani, kita kenal rabbani. Macam itu 7 tingkatan diri ini. Diri zahir ini 7 juga, diri batin ini 7 juga, diri sir ini 7 juga. Jadi tak akan pernah kau raih, tak akan pernah kau kembali ke diri yang maha suci itu kalau kau tak pernah suci. Mati dikubur, mati ditanam macam hewan, macam binatang. Busuk kau, membusuk di dalam tanah tu, hancur kau di dalam tanah tu. Tak ada anak isteri, tak ada harta kau, tak ada kekayaan kau, tak ada sanak saudara kau, tak ada kawan kau, semua tak ada. Membusuk kau dalam kubur, hancur kau di dalam kubur, tak ada yang tolong kau. Apalagi kalau makan yang kotor-kotor, membusuk. Itu ulat di dalam tanah tu, haiwan di dalam tanah tu, semuanya datang. Bila cium aja bau busuk di badan kau tu, sebab kau makan yang kotor-kotor tu, habis kau masuk di telur. Memang kau tak percaya, nanti tunggulah. Kalau salah aku cakap ni, tuntut aku esok di akhirat. Kalau salah yang aku cakap ni, tuntut esok di akhirat. Itu makanya carilah bab kesucian yang sebenar-benar kesucian, kaedah bab kesucian ini atas daripada makrifat lagi. Kalau nak kembali ke maha suci, mesti suci. Banyak orang tak nak kembali ke maha suci, banyak kembali ke kubur.